Ya, ngifuna ukuzwa ukuthi thini, ngimvirekhona khona manje. Unamanga namkhulu, unamanga. Asemina, azange ngibulale u-Anti, u-Anti ogugulile, asemina, azange ngithinte udwamu. Uzibulalile vele u-anti. U-anti namhlanje ulele ethuneni nje. Uyithathaphi into eshoyo? Ngathi uqamba amanga, gogo, mamela, akakhulumi iqiniso. Mina ngifusela amanga. Malume nogogo lo Mrs. Yimina. Yo, athi ngibeke phansi utshwala wami ngimbulale. Ngathi ngimbulale lona ngeke. Gogo, myeke, makasijubule sonke la ekhaya. Yinto ayaziyo vele, yinto ayaziyo vele, makasibulele sonke la endlini. Kuba lokhu samaphoyisa kokukhipha abantu. Uyanyanyisa mina mntana, ngangitshela uyinyanga ukuthi asikhiphe lesithatha esiswini. Uyanyanyisa nje wena. Ayikho indaba engasho kanjalo. Kulungile, kulungile phela, uyahamba azalane labacala la, kodwa uyizebe, yizebe lona, yizebe bekuzemahoshwa. Yo, uthini wena? Ungamdubuli. Gogo, myeke, ngidubule vele, dala angifuni vele lo, dala angifuni vele lo, makangibulale, makangibulale vele. Uyanyanyisa kulo mndeni. Vele bulela abantwana wena, ayingeke makabhushi noma yini, ayingabi maningabi. Jehova. Lo mndeni udingisile. Angazokuhlanyela mina. Udingisile lo mndeni. Yo.